všetko videí. Ani ty v tej mikine najlepší. Súpaš mi na konci. Aťka, vyzlejka, ešte na plavek, počkaj. A do vody. A ideme do vody. To chytáš chlapču. Chlapču, to chytáš. Koľké? To sú rybičky? Chlapču, to sa nehodám. Neký s tým vlastný, počkaj. To je už mi sa týka do boha. Čuduješ sa. Ale iné. Počkaj, Už sa zase Dej kačák. Ej, budeme sa sem tam pofotiť, ne? No. Modelka naša. Nechce tam ani. Idem ochlačka všiš. Tamto, vidíte, toto je tá naša krásna kačena, nevidím ju, ale To je jaké škapale, jaké de... Budeme sa fotiť. Bačka už je hen hladná, tak ideme do reštiky. No, stop reštika, počkajte nás. Oáza. To je oáza, toto. Hen. Jaká krásna palma. Úžasné. Ja proti tomu, aby si Vítek nešiel do hlavy, tu sme na púči. Zlačka je ťavá. Ja chcem zebrať, ja som žirafa. To sú palmy. Nechajte toto. To pošlete. Nefotím inak. Turista. Krápa, dievča. Jak sa volá tá sienka? Počkaj, najdu ma. Hello. To mňa poznáme všetci. No, stop reštika, pozorči na to. Ryby, ukáž to, čo máme. Kapr na zelenine. Kapr na nervy. Kapr z ovocmi.